Дзӕуджыхъӕуы фыццаг хатт равдыстой Дзебысаты Арнелыл ист киноныв. Документалон кинойы сӕйраг хъайтар райгуырд церебралон параличимӕ. Киноныв хуыйны «Хочу быть президентом», зӕгъгӕ. Ӕвдысты цӕуы Арнеллайы цардӕй иу бон. Чызг у 13-аздзыд, ахуыр кӕны скъолайы. Уымӕй уӕлдай, цӕуы кӕфтыты секцимӕ, фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ уарзы зарын. Йӕ дардмӕ фӕндтӕй иу у Уӕрӕсейы президент суӕвын. Хъуамӕ, дам, адӕмы цард фӕхуыздӕр кӕнон, уый у йӕ сӕйраг бӕллиц. Зындгонд режиссер Гулуты Вячеслав куы базонгӕ чызгимӕ, уӕд ӕм фӕзынд документалон киноныв сисыны фӕнд. Премьерӕмӕ ӕрбацыдысты Арнеллайы хӕлӕрттӕ ӕмӕ ӕмкъласонтӕ. Киноныв у 30 минутӕй чысыл фылдӕр. Мӕ царды мӕн фӕнды, цӕмӕй ӕз дӕр амондджын уон, стӕй мӕ алфамбылай чи и, уыдон дӕр мыл, уыдонӕн дӕр цыдӕртӕ балӕвар кӕнон, цӕмӕй мыл адӕм хорз дзурой ӕмӕ мӕ, куыд фӕзӕгъынц, никуы ма рахъаст кӕной, афтӕ.